Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ag may saak man iti kwartok dito yung ospital. Ngamuray, tamabalin kon ti rumar inton bigat. Yung dayjay akomar. Natangkan ti ulo na. Kasla kabalan naktiloko. Kelat asimip nagtinalamis nga angin. Alam mo. Si kaabruha abkat. Anya ti kaadab ditoy. Sige! Napigsang angin? Ako pam ni Crisante. Masapul amay kan iti pagnakmantak no isardengan adadalan ti kabambantayan. Anya day ta kalukwan nga ibagbagam si kaabruha. Adaywan nak. Anya ti mapaspasama kanya. Ako pa nakti angin. Inot nga agpangato ngam dayjay ti bagik. Aday ti kamak. Anya day to akin nadatdatlag ang mapaspasama kanya. Ada pagpatinggan ti kinadakas Crisante. No san ama kasubli ti kararwami ti bagim. Daytan ti kanibus sama Naisino ti kararwat. Kaslasan anak kapapapati da ito eh. Nakarwara kon iti ospital nga ako pun ti angin. Inot nga agpangato sana mabalin da ito eh. Aray atan dak! Tulungan dak! Uray ka sano ti panagpukaw mo. Awan ti makangagken ka. Kan awan ti makakita ken ka. Nakangat-ngaton ti ayan ko. Mabitlan. Kasla iti batog ti tao ti pagturungan mi. Anya ti kayat asawan da itoy. Kaya't mo ka di nga iti tao ti pangitapuha kakken ka. Saan mo amabalin day tang aramidan? Si kabruha. Sa anak amamati iti da itoy mapaspasama kanyak. Agtagtagahin na baklaan. Sumarunong nga aramitan. Masapol ang masapulak ni Kumar. Kasano nga taamalasin ko? Amangan magnukas kanya ka nagbaloy mo tindilangan. Malagip ko ti bakat ka nakita kita. Kasla saan nga tao? Ano yung nga tati agda iti dayjay abak? Takla at anag pukaw itay. Ay, lakay. Ada nagsarding alugan iti sangot ti ruangan. Ang mga nudag iti pasurot man ni Crisante dagita. Saan ka nagbidawt? Ditirong dayjay dim sa agkat agturungan ditaw. Dito'y kalaang sanang. Siya kon ti makamu ang makisarita ken kuana. Ay, tanangam kumalang ti makisarita kan kuana, pitaw. Lagay pitong! Ni Kumar ka ti sapsapulon yaw. Isan nga agindag dito. Adda ijay bangkag. Abang kami ijay ito'y bigat. Ang awan iti kalapaw. Dahil tati saan kong amaw ti raw. Saan mi atingal ti biyag na. Kasla di na minsan nga aldaw. May saal daw nga saan mi anakita. No saan naglabi na laga ni Crisante asaan kayo adangran? Talaga ang makaraman kayo kanyak. Nagasat kayo. Gapo kini Samara. Anyamot tunday dyan ngayon baga ni tirungkan ka.
Kasla pang pangtaan na kabutay. Ay, dayjay nga min ako, Umar. Apay adi na kaya ti agparang kini Crisantay. Mairamraman da tao. Day, kaguram samot ni Kumar. Ay, saan ba? Amok, asaan nga inggaan ni Crisantay? Mabati ka dito. Sarunwak dati raw. Day, apay pitong, anyat pang panggapang aramidan. Kaya't ko lang maamuan. No, ada ni Kumar, ijay bangkag. Adda siguro tayo sumutimpakada na itaya papanan na. Ay, ang mga laeng no awan manon ijay. Papanan na kumangay. Dahita nga raw, ti saan tayo nga amaw. Kas imbagak kenti raw, saan tayo at nga ti bagina. Luklukon na kami sa dayjay ala kay Pitong. Awan mat ni Kumar dito'y kalapaw. Talaga pagpungpung tutan nakdayjay ala kay. No saan naklabi ng laagan ni Boss Crisante. Talaga amakaraman kanyak. Sige kagadwa. Sawara niyo jak lawlaw. Saan tayo ngayon kan? Aging ngayon saan tayo masarakan. Sa dino da ito ayan ko. Nakasipsip na. Awan pulos ti makita. Jak malagip no kasano ang nakadaanan dito eh. Ti bruha bakit? Sulakit diti akin aramit. Saan ko ang magustuhan da ito ang mapaspasamak kanya? Nabaknangak. Mabigbigbi ka katao. Sa kalpasan na, may salang analaad ti mga kaskas to'y kanya. Hoy! Bruha, bakit? Parwaran nak dito'y! Saan ko ang mapakawan dito nga naramit mo? Akarit ka pa ilang! Di mo ka di nga mong nga itilikodan kat naw nagadisora! Disorder di mang manguko. Sa dino ang lugar da ito'y. Namat nagkay tinaw nagadisor! No makalasat ka man kadagiti natitira da ba to? Sigurado ka nang da kadagiti buhaya! When no marabnap ka iti mang liwing-liwing nga tao! Saan? Di mo aramidon ti kastoy kanyak. Mano ti ka sa pula makwarta. Tapno wayaway anak. Iruar nak ditoy. Saan ko ka sa bulan ti kwarta managkabuhi ti kinadagas? Rukatan ka! Iruwar ka iti unag ti kweba nga yagda. Ngam! Aday pakita! Amang rungrungdo ken ka! Adak gayam iti unag ti kweba. Uno, ti kararwak ka di tinagbati iti ospital. Salbag, jak maawatan da ito ang mapaspasamak kanyak. Babaan ti pa nagtipon ti bilag ta? Agbalin ka higante a robot. Sana ka robot ina. May sakagang kanat. No anya ti rupam iti planeta yo. Iso ti pakitam alangam ken Crisante. Nakabutbutang alanga ti higante. Anya? Saan ko pa agudasan dayta Crisante? Kaya't ko lang nga may kaniti pagnakman na bareng adda pa'y gundaway na makapagbalbaliw. Nuray dati makapasardang iti kinadagas nga aramiden ni Crisante. Tapno may patungpal kumat, tinakaibawanak di tilubong. Agsaga na kangarunan. Irwar ko iti unag ti kuweba dayta Crisante. Day, umanang sab kasimbang part. Anyat na pasamak. Kalpasan ana doktalak nga awan ni Kumar iti kalapaw. Pimanawak adakos.
Nakitak ni Tirong ang makapungtot unay. Naimbagmanta sa anda ka nakita. Ang mga nug din ang randa ka kuma. Ay, so ang nagdardara sa kapimanaw sa nag. Mabuteng kamot gayam. Ay, sa anak ang mabutang. Gamsi ka ti pampanunutag. Ay, hindi sa maragayam. Sa dinaw tinapanan na. Impakada na itay. Ngay balatiw iti balay da ina imbang. Agramid da kano iti dudol. Ay, tinasayaat pa'y siya nang. Surutam ti anak mo iti balay da imang. Sa akon ti makamok ka dati rong no agsubli da ditaw. Ay, kasanunod ang randa ka. Ay, san arumbang nga agbuteng ka? Ay, lakay. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasamakan ka. Sumurot ka laangan kanya. Ay, sana katakrot. Day talaangan abanag ti pangdangran da kanyak. Diyak kaya't aday tati panggurguraam ka ni Kumar. Iso nga umay kad. Nasaysaya at na magliklik ka. Salpag tayo siya dakkel at matayab. Urayak lang nakiktot. Diyak lang napakadahan. Pinaltugak ko man. Itala ang amagakita at itikas niya kadakkel na at matayab. Oh, talagang awan ni Kumar. At ayon tinadanan ko. Ngamayan nga tahan nagitigagadwak. Sa pula kita. Makita na kalaang Kumar. Kakaasi ka apamayab. May sana kay kan bakit pinasabat ko. Kasaritak man ida. Ama, ina, naimbag na ang daw yo. Ay, naimbag nga aldaw mo ba't balasang ko? Ita lang ang makita da ka. Sang-sanga ili kalakit day. Kasta nga paiso, inawis na ti may sa agayam kong agpasyal dito'y lugar yo. Kasta ka di ay balasang kaw. Ay, isak ni nanam asyana. Nipitong mat nga asawak na ito'y kadwak. Maragsakan ang amakamaam mo kada kayo. Siyak mat ni Rodea. Napintas tinagan mo. May bagay ti kinapintas mo. Nakapudpudaw ka pa eh. Ay, sige, balasang ko. Panawan da ka pa'y Sige, tata. Agsubli akmatan iti balay ti gayim ko. Dayta, Crisante! Nakarwartan. Itigo kaya. Dahil ta tinagbiddo tam si Kabakat. Apa iti ko na matuntunan ti dalan mo nga gawin. Ken saan mo ka di makita ti adda iti sangwanang. Nagtayagan a parswa. Anya a klase tinabiyag da ito'y. Naglaad. Kunam nga ta anakaliklikan. Di mo mapanunod anay tuyan ti kanibusanam. Anya. Umay ka? Ibatan na! Ibatan na! May porwak ka tinay taga kay kayman. Marungrung do ka lagi di kat kanibusanamon. Saan? Di mo aramitan dahi takanyak. Ibabanat! Ibabanat! Ibaba ka lang. Noy karim ka na kami kanina. Asan mo ngay tuloy adadalan di kabambandayan. Anya? Nakabakbak lang ka. Kapasiga naggabuamin iti kinadakas. Ngam day tamatlat kinadakas mo ti pakaungawam. No saan ka nagtungpal iti pagayatan mi. Saan mabalin ngay sardeng ko ti panagtrosok. Kasanon tinagtulagan mi kini Mr. Antonio. Ang mga napatayin na. Urip biyagan dak daytoy gantay kantay ta abruha bakat. Ay pili ka. Marungrung do ka nga ibabar ti higanti wenno maikan
Di mo nurayan na magtanganak. Kat ibabarkan min may batang ka. Luklokon nak si kahigante. Saan ka loklokan loko? Crisante, amin anabiyag itirabaho ti daga. Ada pagpatinggan na. Uray ka sa no, tikinabilag na. Ina. Matagtagan ka ka din, higante. Mabit lang. Ha? Kilat apimig sa tiangin. Kasla, marurong do dagiti tulang ko. Anay ko, saan mo nga ikali dagiti ramay mo iti paragpag ko. Sakit. Kaya't mo nga ro damay batang ka. Sige, angin! Pisampay! Saan? Saan? Nakin kaitan, Crisante! No di ka palang panunot, kanibusa naman! Ay, saan pa'y gayam analuto, ti Dodol? Ang mga no, saan dakit day ang mapagbalain? Sutsutulinda ni Samara man nagapag. Ay, aging gaita saan pa napukaw iti panunot ko? Ti sumarot nga ikikita dahi a babae. Ay, nya ka di dagiti mapaspasamak ken ka. Itong, kasarsarita na ka day. Ay, kaslaawan ka iti bukod mo a panunaw. Di ko nak, ang mga no sandaan na pagbalen ti aramiden da Dodol. Ay, pampanunutot nga min day tay balasang nga nakasabat ta itay. Nagpudaw man nga agpaiso day jay a babae. Awan ka di tinadlaw mo kadagi jay mata na. Ay, jak man dinildilaw. Apay, anya ti adda kadagiti matana. Anya ti nagad na itayan. Rodia? Wan, rodeyan sa di ay bagada. Ay, narigat sa baliksan tinagan na. Kasla sumarot ti panagkita na. Mabalin ko kumaapagdamagan dagiti alakay kendakan. No sa dino ti pakasarakat kinikuma. Diyak kayat amay danong da kinikumar. Kayat ko, asyak amis mo ti makasarak kanikwana. Among kumangaron ni Kumar, asyak ni Herodias, iti daytoy alanga. Malagip ko di ti abakan. Kasta unay apa ng ningning na kanya. Apay nga taakas dahil, di pa nang kita na kanya. Pumigpig sa tiangin. Kat umirot ti panangkang matihigante iti bakrang ko. Tapno, saan na kami hangin? Saan ko ang maklunda ito yung mapaspasamak kanya? Ina. Ipala daw ko ka din iti kakaykayuan da tinagong maparuswa. Sige! Ipanladaw mo! Ayop kayo! Bayadan yun to da ito yung aramidan yung kanyak! Kanyati ko na. Kamatampay ti bagrang na! Kalpasan na! Puyo takpiyangin, naging ka iti maitayo! Kat maibalang iti mangliwang-liwang na tao! Saan? Agtagtagay na paklaan. Saan apod no da ito yung mapaspasamak kanyak? Talaga ka di makipin na tangkan ka! Ibabata ko! Marigatan ako na yan! Sanda ka nga ibatan! Makangot lagi di manan ni Boss Crisante. Tasaan mi nakita day jay akumar. Makita ko lang. Kakaasya pamayag. Dagi jay matabakit kan lakay. No saan naklabi ng laagan ni Boss.
napataglaunay kan kuanan ni Samara. Aging papangina pa lang. Ha? Ni Boss Crisante. Oh. Narnakan titurog na. Ngam. Oh. Kasla. Saan matan nga umangangas? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Akaungat lakid di manan ni Boss Crisante. Asaan mi anak kita dayjay akumar. Makita tulang. Kakaas iti pamayak. Dagi jay mat apakat kan lakay. No saan naklabi ng lagan ni Boss. Dakas kumanti na pasamak kan kuana. Napataglaunay kan kuana ni Samara. Aging papangina pa lang. Ni Boss Crisante. Nakaimimas titurog na. Ngam. Kaslasan matan nga umangangas. Yang nga tangag peson tinapasamag kini bossing. Kasla na tayo matan. Anya nga ta tinapasama kini Bossing. Mangayab kay tinasurot. Trasem. Boss, sumungat na babae. Asino dahi ta babae? Kasla tayo nakarangat ko ide. Mas daaw kayo, nakakita ka niya. Ang mga nun napagbidutan da, kasyak ni Roda. Siyak ni Rodea, kasingin ko ni Roda. Anya. At nakasingin ni Roda. Itala ang amamuan mi nga at nakasingin ni Roda. Ano biya ni Boss Crisante? Saan da ka nakikita? Tadi makalat iti ama ni Mami. Awan kayo gayam, hindi imay ko sinarungkaran ni Crisante. Saan na kada na istorya? Kada kayo? Wan kayam. Malagip kon. Na istorya ni Bossing Crisante di. Naimas sa titurog ni Crisante ah. Amay akas ta tilangan ah. Kaslasan nga rin nga umangangas. Surot! Mangayap kay tinas! Nakapigpig sa ti angin ang mangitay-tayab kanyak. Niya dahito yan na mapaspasamak kanyak. Kasla sa anak ang mamati. Isa lang dahito'y atag-tagay na. Kasanon, mabangot agad jakon makariing. Adda akon iti batog timang liwang-liwang at ako. Kaslamat naga ko na. Saan? Jacket ti maarinab-nab iti tao. Jak pa'y kayat ti matay. Kunaknusan mi na mapagbalin ti dudul tatang, nanang. Sutsut ilindak, managaputak ka no? Ay, mayat. Napintas ti panakaluto na, kanaraman. Saan kit daing pitaw? Talaga na imas. Ngunang, mas daawak itay mapasungadan kayo. Apay ngimay kayo. Ay, kwa, anak ko. Kwa, makaramraman kami kinanag mau iti dudaul. Isungay may kamay. Wen naima sa merienda, tatang. Ngam nagbayag alinuto mi. Dandani saan mi napagbalin. Agluto kayong tuman mo. Ay wag. Agaramid kami to kinanang mau inton pa nagraraag. Tapno, aday pa merienda. Apay ata kayo nahangkin ni nanang. Apay sandak akayat ngay raman, tatang. Awan ka di pa nagtalik yung kanya? Nagsubli ako ni tisigo dalang akas tao.
Sana ko na may sahi kande. Nakadanunan nga tandi Crisante. Iti panangitayok ti angin kinkwana. Oray siya. Maburbur tiyanak no kasano tinapasama. Kat ni ina. Awan matan. Kalada nagpukaw. Agsubli akon iti kalpaw iti bangkag. Dagiti kahayam tao ni Crisante. Amangan sublianak. Da mapitong kinanasyanang. Amangan no may ramraman da kada samara. Gapulang kanya. Ba't maturog ka lang ni Crisante? Kaslasaan umang anes. Kaya't mo sa amatayan ti amo. Amangan no kaya't mo nga ipulong ka kinkwana inton makapuot. Kaya't naksape butbut ganda ito yung Rodia. Makapuot wen no makaring. Si kani... kunakon kat si kani tirong. Agpada matla day ta. Panawan ka man laangan. Subliak to ni Crisante inton makaring. Maburbur tiyanak. Kasla ni Rodea tinakarangat mi di kadagiti kakatuwak asimbrag iti palay ni Bossing. Angam kasingin kano ni Roda. Kalat. At mapayang kalamis nga hangin. Kaslag kurikurak matan. Bos Crisante! Bos Crisante! Napaot ti turog niyo, boss. Napayag ka nagsarsarita kami kin ni Rodea. Imay ni Rodea dito yung ospital, tirong? Wen, bossing. Talaga gayam nga adda kasingin ni Roda ang nobyaya. Agkakaingas na launay. Apay asan na nga inuray ang makaputak. Tapno makasaritak ko ma. Makapuot. Apay akas tati panangkitam kanyak tirong. Addan sa kayat mo asawan. Kwa, boss. Awan. Siguradom lang day tatirong. Mangayam. Nakasaritam ka din ni Komar? Boss. Saan dak kumaakagura? Angam ilumlumangan na kami sa dayjay agang ganaet. Makaungat at paikit din kan ama pitong. Anya ti kunam? Anya ti pangiramramanam kini ama pitong, ha? Ay pagkata ngamin kanina na siya nang nga adda iti kalapaw ije bangkag ni Kumar. Ngam iti napan kami iti bangkag. Awan manan ni Kumar iti kalapaw. Salbag. Pagpungpungtutan nakdayjay agang ganat. Sino kumalangan? Angam no anya ti kunayo, posing. Suplian mi ni Kumar iti kalapaw. Inton bigatan. Oray ta mabalin kon ti rumar iti ospital. Ngam siguradom ang makasarita kon ni Kumar tirong. Maawatam? Wen, boss. Sigurado ka na kayo saan na makaliklik ni Kumar. Panawan takpay lang rod. Kaya't ko tiyag may maysa. Ngam saan kayo nga umad adayo. Tapno na lalakala ang ayaban kayo nakasapulan kayo. Sige, boss. Dito ka may lang, Ruar. Sunod. Okay kan. Panawan tapay lang ni Boss Crisante. Salbag. Kunaknudya akong makasubli si bibiyag. Kasladyak mamati. Anya at talaga tinapasamak kanya.
Intayab na kampay iti ti bruha apaket. Kat impupok na iti kuweba. Sa kalpasan na. Dandani nak rinungrung to ti higante. Binutbutong dak. Hangam saan dak to ang mapasardang. Sa ganaat anay pagdagijay adwa. Anya, ibang ata ka di, tidak kita ta itay lakay. Nanang, anya day jay? Kwa nga bain, Samara. Saan da ka kung mga umay surutan? Kalpasan ti panaggapo dati rin dito'y balay. Sinurot ko ida. Kaputa awan ni Komar iti kalapaw. Nagdardarasak ang nagawid kat inawis ko ni nanang mo nga umay da kasurutan. Anya, awan manan ni Manong Komar iti kalapaw? Napanan na, tatang. Day tati saan kong amaw. Dakmot pa nakasubli iti kalapaw. Indak man kiti kitaan. Ay, saan kan arumuar lakay, malumay. Pagbiitak laang. Inaklaan kitaan ni Komar iti kalapaw. Tapno maamuan na asaan nga inggaan dati raw. Agawid akmat la adagaws. Di ka pa igaawid. Dayta ka diti pakaragsakam. Pakaisarsar-akam dayta. Anya kumamot ti pakan anwak sanang. Nasisingpad dagiti tao dito'y lugar tayaw. Sabara, anak. Talaga asaan na nagpaigawid di tatang mo. Di na lakit maipabigatan ti makisarita kin ni Kumar. Kat ang tinulong dapat nga agarado iti bangkag. Bayan nila taka din, nanang. Uray ta dagasin na kano ni Manong Baak. Tapnoad lang to kadwa na nga gawid. Nataltalgad la tinakam tayo. Uray masipngetan iti dalan ni tatang. Ay, wan gayam. Amom, ada na sabat ni kang tatang makalapit ta sa babae. Naistorya yan samot kan ni tatang itay, nanang. Ah? Rodeyan sa tinagan na? Ay, kasta ka de. Ay, jak malagip ang naistoryami gaya mo kang tatang mo. Agkabawak sa amot tayo. Apayan, nalagip yun ni Rodea, nana. Kwa nga men, sapsapali dagiti matana. Anya? Namalman kayo man ngay may diti bangkaga, mapitong. Kadwa yung sapay ni Baak. Di magas laang nagparaspas iti pagpakad na itinwang ken baka na. Nadlaw ko nga ado ti tarakan yung abaka kanuang. Iba't bati dan sapay diti bangkag dagiti daduma. Nataltalgad dala dito, inuwag to daw. Huwan gayam, sapsapulan da ka dati raw. Saan da ka anadanon dito'y kalapaw. Talaga asanda kasardingan. Inton bigat. Kalpasan na makaarado tayo. Makipagkita akon kini Crisante. Naimbag ta nagsubli ka, Rodea. Naistorya ni tirong kanyak ngayon may kakano. Pinmaanawag matlangit ay di ka mauray ang makariing. Napan ko kinita ti kabsat ko. Saan pa yan nakariing? Numanon nga aldaw nga awan puot na. Maasyanak nga rod unay kiniroda akasingin ko. Di matla makapuutan. Uray si ka. Di amo saan ka na makapuon. Anya? Uray damagam to kinitirong. Isupay amis mo tinangibaga, akasla na tayon tinangham. Anya? Kasla, saan ka ngamin nga umang-angas itay? Anya ka didihin na pasamak mo, Crisante? Akwa. Kasdayak ngamin no may masak ti maturog. Kasday gaya. Sa anak nga rin din nagpayag. Agawid ako. Mabit lang. Sa dino ka diti pag-awawidam? Agdagdag usak, iti may sa akabagyak. Noan niya ti ko nam
Sikapay lang ti mga ramat iti kwarto a pagturturugan iti ni Roda iti balay ko. Kaba, painsa. Agyaman lang. Diyak lakit di kayat ang makipag-naudap iti balay ni Crisan. Bueno saan, kadapay may sa balay ko. Awan pulos tagnanad. Mabalin mo nga at paiso. Tirong! Umasidag ka man. Abay, boss! Itulnog yun ni Rodea iti balay ko nga nagnanaad. Aguray kalatan ni Tirwar, Rodea. Bili naklaan ay bag ni Tirong. Urayan ka lang aruda ni Tirong Tirong. Lalaingam ti makisarita, kini Crisante. Tirong, umasidag ka man. Abay, boss! Basta tong palam timbagag. Abay, boss! Salbag ka. Buong tiulo. Ibagbagamkit din kin ni Rodea akasla na tay tilangak anadat nanyo itay. Anya ati umangangas ti ibagbagam. Kaya't mo ka di amataya kon? Ha? Salbag ka. Nasangpatan nyo kadimot lang ni Manong Komar iti kalapaw, tatang. Ay, wine. Simurot ka no iti namamunang agnagan iti iban. Ta napanda ka no kinita ti nagtubo abunton iti dakkel adamurtays. Kasla amok day tadamortis nga ibagbagayo, tatang. Ay, Dakkelan day di abunton. Ada... Wen! Ada ka nagbalbalay nan si sit ijay, tatang. Anya ka di day ta pagsarsaritaan niyo. Unkayam, nakitam ka di matlang ni Kumar. ay mayat bati kuya ako'y na di kalapaw itay. May panggap iti dakkel abunton iti dakkel adamortis ti pagsarsaritaan mi ken ni tatang nang. Ket kunada, numagayam mo kano dagiti agbalbalay ngan si sit. Ikan nakakano iti adu hakin na baknang. Ay, tore si ka sa mara, mamati ka mat iti kasta. Jakbot ko na mamahatiak nanang. Ngam, daytang arod ti mangmanggay ko. Dahita, tikon ko na ni Boss Crisante apalay nang awan ti aggigyan. Sonat! Tulungan matumsaag ni Rodea! Saan na masapon? Kabaulag ti dong saan? Kabalang magpaiso! Oh. Apa akas at panangkitam kanyak, Tirong? Ano, makagura ka kanya. Nakita ti panangdanong ni Crisante kan ka. Awan anyaman kanyak dayjay! Mapantayon! O muna kay lata na magna. Awan matintugot mo pag mo anagyanan ka dagiti kawas mo. Nalipatak nga rod. Ang saan mo napakarikutan day ka? Nasakit pa ila ti rupak at inanog ni Boss Crisante. Basol dayjay arodea kanyak. Impulong nagpailaeng. Kat nakipagdildilaw met. Ano saan lang ata babae? Ngam saan ama po kaw? Ipanagatap ko. Nga iso ti babae ang nakarangit ko iti unag ti kwarto ni Boss Crisante ang nakaidasayan ni Roda. Hey! Hey! Ay, nagsalbagan da ito'y anwang. Uray ka sa no ti panangabog saan nga girain. Pagtangkayag pa'y latiinit. Nabandugan. Ha? Ay, aday tamanan ni Kumar. Nalawan tinaarado na. Talaga ang napartak nagtrabaho. Ama Pitong, nabanlog sa mo tintinwang. Ay, naglaka mabanog tinwang.
Aglalo no napudot ti panawag. Iso amasapaw, amasapa nga garadaw. Oray da kayo nabanugan na mapitong. Agina na kayo ni Kalapaw. Siya kundi mangituloy. Kapilitan akasta abaraw. Nagpadigusan jayin wang iti karayan. Kumar, dagiti pasurot ni Crisantay, dagiti sumungad. Ay, talaga asaan na ka ngainggaan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oray da kayo. Nabanog mantan ang mapitong. Agina na kayo ni Kalapaw. Siya kundi mangituloy. Ay, kapilitan akasta abaraw. Ay, nagpadigusan to yung mga iti karayan. Ay, Kumar, dagiti pasurot ni Crisante, dagiti sumungad. Ay, talaga asaan da ka nga inggaan. Bayan nyo lang ida ang makasidaga mapitong. Siya, di makamo ka nakuhada. Ay, kamaudyanan na. Naranaan da kamatlangan. Ilimlimangan na kami kadiha. Si kagang ganaat. May siya agang ganaat. Ngam adanagan ko, tirong. Kinawan ti ka po nang ilumangan kayo. Tawan pasol ko kada kayo. Namin aton nga imbilin ko kanla kay Pitong. Akayat naka makasangon ni Boss Crisante. Ngam saan ka mangitaltalek? Ado tinaramid ko kadagiti napalabas ngal daw. Kasi da, tultulungak ni Ama Pitong nga garado. Ibagaman ti agpaiso. Adda ka di pa'y planom ang makipagkita iti amok. Nakarwar ka din iti ospital? Rumwari tangal daw. Sige, itamod lang al daw. Sakbay ngagsipngat. Agkita kaminton. Lukluk ko nagkadiha. Sige, ituloy ko ti panagarado. Ama Pitong, ingkailat na padigusanan si Kobang. Siya akong ti mangidipas itararad ba nyo. Saan nakangaital talaga? Ay! Ha! Apay, adinanog na. Sana sa kilukluk ko ma. Anay ko. Nasaktan ti imak iti panangtanog ko. Kaslalandok ti bagina. Oray ag malmalab nga agdigaws. Iti daytoy apasat ti karayan. Adamat intugot ko akanan ni Sikubang. Nawayaway ti talina. Handa igalot iti nagbulungarong arabot ti bulala. Saan lakit day ang makabulaws? Kan day atiraw pangas. Tinanog na latan ni Kumar. Nadlawkaw. Anasaktan ni Tirang. Kasla saan mat ani Kumar tinasaktan. Kasla awan anyaman kin Kumar ti panangdanog ni Tirong kin kuana. Kamaudyanan na, nanang. Tumadlaan tilining takakamuti. Nagimas kaya mo na. Bayat sa laangon iti banga nakailintaan na, nanang. Tailasod ko iti basket. Nasaysaya at pengat pa isao. Angam na dagsan. Agam ala ikamarod iti sagapa tapno makapagplastar. Wen ananang, anggam sana maan ano day tananang. Nabannog lakit di damanong Komar kan tatang iti panagarado da. Saan kayo kadingumay, nanang?
Ay, ure ag bati akpay laang dito balay anak ko. Awan matlat arami daki di bangkag. Ay, sa bagay. Sige, inak nga ron idanon to'y merienda da manong komar ken tatang anagarado nanang. Amangan no magbisindan. Apay nga itaka lang tirong. Nalipatam ka din nga ita nga aldaw ti irorar ko dito yung ospital. Jak nalipatan, boss. Ngamin nyo nakpailaan nga napan kinasarita na jaya kumar. Kat, Nadanon ko idakan ama pitong nga agar-arado. Sa anak ngayon taltalek. Dinanog kon naimbagtasan na ka binalas. Padasan na timang balas kanyak. Tajak to katrungrong tuan. Sakbay kano asumip ngat. Agpakitan to ka na kayo, bossing. Oh, buong tiolo. Apay nga urayan na pailang tagsip nga. Talagan sa akar-karitan naktiloko. Dahil ni manong komar. Nakatugaw iti kalapaw. Nalpas dangatan ang nagarado kan ni tatang. Angam. Iti lang anak kaslasan na napanog. Oh, Samara. Nagsapa ka anang balon kada kami ti pangaldaw ken ama pitong. Nasapa pa lang. Saan na panggal daw daytoy? Lining taa kamuti ang meriendayo kan ni tatang. Angam. Awan mat ni tatang? Impadigos na tinuang iyakarayan. Nabannog sa launay. At siya kung tinangidip pa si Ter Aradbun nga. Nan andor ti baka apagarado. Nalpas ka na nagarado manong komar? Mamin anumot lang ti agarado. Oh, day tagaya mo ni ama pitong. Ay, may sa kamat ng may dito'y bangkag, Samara. Apaya sana simurot ni nanang mau. Nagbati iti balay tatang. Imay ko lang imbalon to'y meriendayo. Ay, kahit nasaya at launay anak ko. Anya ka di dahi ta merienda. Mabisin at matan. Lining ta kamuti tang. Mabitlaan ti dasar ko. Ay. No. Ay, nagayumasan. Ay, mayat pan nakalingtana. Ay, kumar. Ay, antibaka. Nay, awan mo't nga agbayson. Jakmat na si putanan. Nakaadayong matan. Sige panawang kayo pa. Tatang, pinsiwitan ni manong kumar ti madayo. Nagalisto na nagtaray. Dayjay, tantanin makamakam na ti baka. Kasta unay, apanang mulagat ni tirong kanyak iti kalma. Malasin nagsakit di. Asyak tinakaragot na iti kwarto ni Crescente. Kainginas ko ni Roda. Idi sumrak iti kwarto ni Crescente kalpasan anaawanan iti po. Anyang tanong ulit at ti makirangat kadag iti pasurot ni Crescente. Ngam amangan no ad-ada pagatapan niya ni Tero. Saan ko akabutang ni Crescente? Ngam kasapulak ni Kumari. Kasano nga ta amasarakak? Anya tayo dyan? Andar sa tilugan. Inakitaan iti tawad iti kwarto. Nalawat tayo iti balay ni Crescente apagyanan. Maaramid ko amin akayat ko. Rodea! Nitero kandag iti kakatuana. Dumdum sa agdan iti nagluganan ta. Apay nga tangay umay da dito. Rodea! Minawan na kami ni boss! Mabit lang! Umay ko ilukat tiri daw.
pagaya man iti ospital ni Crisante, makapag na ka din? Makapagnan! Nga magpilay palaeng. Binaon na kami gayam, tapno tamagan mi kanukin ka. Nung anya ti masapol mo, dito'y balay na. Saan niya na problemahan dayta? Siya kung di makaamoy ti dayta. At nakadi pa'y kwartam. Kwarta? No kwarta, awan ti problema kanya. Tagtagi ba si nagsakit itirong? Ano ya ti pagkitkitaan kanya? Madamdamag karon ni Mos. Kaputa kasingin mo kanon ni Roda, nobya na. Kaya't na nga ipaay amin na masapol mo. Surot! Yan kala ni Kilugan tagatiginatang tayo asdan. Aparakin ni Rodaya. Mas dawak at talaga ka ni Manong Komar, nanang. Ni tatang tinakapanagnig. Nagalisto ni Manong Komar ang nagarado. Kat no duwada mo't anagarado kang tatang mo. Ngam, ad-ado ka no tinarado ni Manong Komar, nanang. Gagangay day taa. Tatinduang ti pinagarado ni tatang mo. Ay, nagagat dyan wang. Gam, nalaka ama bandog, aglalo no napudutan. Nabaybayan pa'y ni Manong Komar ti baka ang nakabulos. Hanggang nagtarayan ang kamat iti baka, nanang. Talaga, anapartak nga gargaraw ni Kumar. Namnang, saan akas iti gagangay a tao? Ah, Samara, adat kayat mo asawain. Adang amin dagitay tao, ama orasan ti garaw na. Aglalo no makipagtrabaho la ang nanang. Nakarwar kagaya man iti ospital, Crisante. Wan, makapagnaakon. Nung saan mo lakit di adil-dilawan, saan mo amadlaw? Ngagpilay dagiti saka. Naimbag ka pa ay. Ngamti kasingin ko. Di matla makapuot ah. Barang makaputo matlangan. Anya nga tangamin tinapasamag kinkwana. Awon gaya. Sa anak ang makapagbayag. Sarong kaharap ti kasingin ko. Umayak tumanan. Paayaban naklaan ka dagiti taong no kaya't nakakasarita. No adda masapol mo. Ibagam lang ka datirong. Ay, talaga asan nga inggaan ni Crisante ni Kumar. Katanya karot ti kun adi Kumar, pitong. Sakbay ka no ang makapagsip ngad. Kaya't makapagkita dan ken Crisante. Banag ang nagpungtutan ni Tirong kat dinanog na di Komar. Ay, naglukon ni Tirong. Naimpagtasaan na ka nga inramraman. Ay, awan tiga po na, ngiraman na, tadwadala ang agsarsarita. Ken kasla ni Tirong ti nasaktan ni ti panangdanog na ken Komar. Anya? Ay, maburburtsaan akong kin ni Kumar. Anya Komar ti pakaburbur-tsaam ken Komar. Dayjay, natangkan di pangedeng na. Adi na kaya't ti makipagkita ken ni Crisante. Kaslasaan ang mabutan. Agam makipagkita ni Komar kini Crisante itang aldaw. Kat, anya nga rod tinagtulagan nyo ken Kumar. Kuyugam? Ay, awan ti kasta nagtulagan bay. Kabailan na ti agmay-may sa makipagkita kini Crisante. Amo na nga rod titurturugan na. Insurok ti papanan na. Nalakalaang ang masarakan na ti pimbalaso abalay ni Crisante. Sa bagay, dayjay mo't lati kadakkelan abalay dito'y lugar tayo. Ni Kumar ti sumungad. Awan nga tanti makunam, Tirong. Nagparangkon. Rumugma gamit lang, loko.
amo matla ang timabuteng. Anya kumangamin aga po asaan ka masisirap iti kwarta, ha? Awan ka po na. Tapno mabutengak, Tirong. Kumargarit ka, ha? Awan da ka sa timbakak. Apay kumaama butengak. San met anak kabut-buteng tila ngayon? Anya ti kunam. Kasla gwapo ka na unay. Kuyogan na kon iti ayan ti amom. Winodano naklatan. Sige, sumurot kagad kami. Kagadwa, agaliptak kayo. No at dapat law yung atake sa kunay na ito yung lalaki. Amoyon no anya ti aramitan niyo. Kamaudyanan na. Nakita ka matlaangan. Natayag ka na punar ka. Napigsa ka lakit di. Sa dino tinaggap pa malugar. Adayo a lugar tinagapwak, Crisante. Sa dino nga rod. Kan, birbirngasan naklatan. Boss, dayta tinanggag ko nga awag dagiti tawag ka. Italangan na sangok tinagpakita. Anya ti masapol yung kanya. Anya ti kaddam iti daytoy a lugar. Pimanawak iti lugar mi. Gapo iti kinarigat ti panagbiyak. Nakadano nak ditoy anak igasang-gasan. Narangrang ay basit ti biyagyo. Pasigatal-talon kung bambantay ti makitkitam. Syakla ang tibaknan. Saan nga tani sa Mara ti rantam? Dimtengak diti lugar yo ngawan amamok. Nairanran na lang. Ani ama pitong tinamamok. Ket kayat mo ti tumulong kan lakay pitong agtalon kan agbangkag kasta? Anya ti maganap mo dita. Numayat ka. Agbalin ka lang na tao. Damo tayo pa'y lang tagsango. San ko pa'y amakid ng dayta abanag. Kwartang hayam, dagito'y naalak iti kwarto ni Crisante. Anya pa'y natadagito'y sumilsilap abanag. Amukon. Alahas ti awag dagitoy. Kasla kadagiti nakita asuot ni Crisante. Kan uray kinirota. Rumwarak. Kasapulan agumatangat iti patok. Salbag. Bitlaan. Italaang amaw kag dagiti nang idulinak kadagiti kwarta. Ken dagiti agkakapatag nga alahas manipod iti nagkalyan iti minas. Salbag. Nagadun tinaksay. Ken dagiti alahas anabayagan akayat kong aisagot ken ni Samara. Awandan. Tirong! Tirong! Umay ka dito'y kwartok, darasam! Apay, boss! Apay tarupam? Boss! Anya ti basol ko! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sinarununak gayam. Pichaw! Ay, agalak man iti mabali na si Daan dati karayan. Baring adda pa'y tabtabakas kada sabog ti bato. Isu ti mainayon asida tayo a pangaldawan. Ay, wan gayam. Adaw ti maala iti igid ti karayan ang mabalay nga ikamakam asidaan. Wan lakay. Ay, Sakit, pudutenak. Sige, tumapugak kita karayan. Anya tilot-lot to ang Samara.
Nay, mas taya mo na. Naglintaak man iti kamuti, Manong Komar. Ikamakam ko, ameriendaan tayo. Ay, naimbangay sardeng mo pa'y laang ati pa nagbunag yung kadagiti bagas ti kamuti. Nalpasen. Ah, ay, nalpas mo Manong nagbiiten. Manumod laday jay, nagbasit. Awan rumbang nga pagdanagam, Samara. Uray siyak ton timanggoyo di ulnas. Sika, Manong? Wano ni sikubang? Mabalimot lata. Kabalak mo siguro. Anya? Kasta ka di ti kapigsam? Allah, Manong Komar, adan samot anting-anting mo. Ay, nawadwad ito'y naalata ama si Dala kay. Ay, sobrang da ito, para tisidaan tayo, abagal tao. Nek, apa yan nagsarimadan ka ngay? Kit-kitaam. Ay, karagamit din iti karison, din iti ulas, dagiti Ay. bagas ti kamutay. Pitog! Ay. Apay, anya napaspasamak ka. Saan mo ka di anangag, kasarsarita ka. Ay, nanggag ka. Angam kita siya nan. Naikargan iti karison, dagiti kamutay. Na, unyag pa isaw. Nakasagana tayo mo't nga agawin ay. Patak. Awan pa'y may sanga oras manipod itay pimanaw ta. Kas nagtrabaho mo't anwang ni Kumar. Anya di tanga ibagpagabog. Saan apa nagtrabaho ti gagangay at tao ti kinapartak na nga gungunay. Ay talaga mo't nga taan napigsak na partak nga gargaraw. Dahil dyan ngamin mo't akinadakkel ti bagina nakatibtib ka. Ang mga no adakit ti ginginamol tinwang kinkuana. Anya aging ginamultin wa nga sa asawa mo't tito. Eh, kunaman day di lolo istak, ano matukpulan tinwang kat mapidot mo tingipon na. Agbalin ka now, akaslanwang ti kinapigsam. Ay na, tila masasaumon pitong. Talaga lakit di anapigsamot ani Kumar. So ajak mas daaw, do apay akayat ni Crescentay apagbalinan at tao na. Ngay, di man lama pampanunot mon pitong. Umay kakit din. Tuloy tadi tayo da. Ngay, awan mo't da Kumar kan Samara, napanandang ta. No nakita tala ita nga, tugtungaw da itirwar ti kalapaw. Nagkarasakas, hindi ka sa makan. Nagdakkel nga ulag. Sinang na, kahit nakabirkakak. Nakasagana at mukha. Ay, sika nga ulag. Umadayo ka. Dagiti dakas at tao, tirumbang ngarangkasam. Ina, kasla makaawat iti sao ti ulag. Naguyasan ng madayo. Awan, ti sana kabaulan, aparmakan. Tinalintag, ti panunot na. Ngem no, kinagat na katiulag. Anya nga tati mapasamak yan ka. Mabalin na makaturo ka. Ngem, makaringak matlaan. Kaslawan na pasama kanya. Kumar! Ah, Samara! Kadino, kaya niyo! Ina, pukpukawan na kami ni Ama Pitong. Panawang kayo pa dito eh. Sige, Kumar. Madamdamamanan nga agsarita ta. Mas daaw ni Sanang, awan kayo umutan kan Samara dito'y kalapaw, Kumar. Ang may sakamag. Ayan ni Samara. Napanagdi ko si Tiwaig, Ama Pitong. Ha? Dagaangan ka no? Ay, apay ngay waik pailaan. May kayo la kumay di karayanan na. Sa bagay. Ay, nadalos ti dano mijay waeg. Ama Pitong, nanasyanang, Ay, naikarga ko ni ti karison dagiti kamuti. Saan ko na apinon no? Tapno adabag luganan da Samara, ken nanasyanang.
Laklakit din no saan mo akayat tiag parang kanyak tirong. Nasakit ka di tinakam mo kanya. Saan, boss? Sana ka makagurakan ka. Hanggang mamati kayo kung makanyak. Saan asak tinangalay ti kwarta ka nalahas? Takal ti atap ko at ti babae asimrak ti kwartoyo tinagtakaw. Buong ti ulo. Inutil kayo kitde. Babae lang dayjay. Sagmay maysa, diyo kit din kinabailan na pinarmat. Nasiglat, boss. Tinatakmi ti bala. Ngamkumtat ti bala kin kwarta. Isardang mo dayta na kinamaag tirong. At daaya tawa kumtat ti bala. Umay ka, kadwan na. Nabayagan ajak na pasyar ni Samara. Apay nga ta nagsubli adagos ni Boss Crisante. Magkapungtot tila nga na. Kung nagtupi nga awang tao, iti pala ito Samara. Isumat lagay manakarikapterida o kanda katitawa. Kung naday dyan nakalabas sa bakat kanyak, nga addada ka no amin iti bangkag. Salbag. No kaano nga addan gundaway ko amang pasyar kini Samara. Di mimat na danon ida salbag. Kung na dyan limabas sa bakat posing, addada ka no iti bangkag. Danunan tayo chay. Anya ko matiramidan tayo jay tirong. Tapno makasarita yun ni Samara. Sigurado lakit di. Naday dyan ni Kumar. Agawid talaangan. Imbag ko ma. No dumanon tilugan iti bangkag. Masad tutak ang magmag na. Lumugan kayong marutan posing. Dama ka tayon. Da kayong tulangan kadagiti kakadwang tiag subli. Kan mapan yun to danunan ni Kumar ijay balay da. Kaya't ko ang makasarita. Rodea, adda kagayam. May sakamat. Kinasasaritam kumapay lang ti katulong. Nagsarsarita kami matitay, kabayatan ti panagmeriendami. Rimuar kayo kano, kinitirong. Adda lang napataganapanan mi. Nagsubli kami madladagos. Amangan numaumakan, ang makakikita kanya, Crisante. Sa anak to amauma. Numakit kita, kan makasarsarita ka. Kasla kasarsaritak matan ni Roda. Numabalin. Dito'y kakumangag yan. Narwamak namin ngag may sa Crisante. Kasla sa anak ang makaaras nga dakadwa. Hasta ka di. Kasta nga't paiso, Crisante. Magustuhan ti may sa abalay mo nga pagyan. Ay, kasla na malmalumot ti bagik ang nakasangpat dito'y balay siya nang. Ay, naimbagan ko mata kasla saan na nga igingin natin nagbagkat kadagiti na isako akamutay. Kan nagdadagsin dagiti ay kunam. Dadakkel na binti bagas dagiti kamuti tayo. Uray ni Samara kat nabandaw. Iso asimbre kadagos iti kwartunan. Ay, naikawas nga bain ang nagdigos iti waay. Ay, kasla nadagsin ka nung aro ti bagbagina. Day, iti sango ti balay lakit diti nagsardangan ti lugan. Ay, ambok no asino dagitay. Ilakit di pasurot ni Crisante. Kung akto pa'y asikate raw. Imay kami kan bossing Crisante itay. Ngam awan na danon me. Kinuna ti bakat anak kasaritak. Anapan kayo kano iti bangkag. Napan kami nagmulay tinatag. Kin nagkali kami kadagiti kamutay. Kasta ti biyag, tinakurapay. Minagsupli na kami ni Boss Crisante. Ayan ni Samara, ama pitong. Ay, lading itag. Saan mo ang makasarita?
Simrek adagos iti kwarto na itay. Nabannaw ken madmade ti bagina. Pudno ka diti magpagayo, Ama Pitong. Awan ti mabalin ka no saan ka mamati ti raw. So awanan ti sa bali nga ibagam. Manaw kan. Yak ko man simurot kada sa mara, ina. Ngem, ada na pati ng inaramid ko. Talaga kahit kayo akasarita. Amaw, noan nga tibagam kanya, kumar. Nagsarita kayo ni Crisante, saan ka day? Ha? Kasanuan namuan nyo dayta? Sana na masapul lamamuam dayta. Adakin ka ti pangedeng, no kaya't mo ti agbalin nagamat ti kinadakas. No aramitik dayta. Makapungtot lakit din ni Ari sa Koreas. Ket awan gundaway kon ang makasubli di planeta mi. Saan nakalakid dingenggaan ni Crisante? Dayta ti problema. Nadlaw ko ang makagura kanyak. Nadlaw nan sa apagkadkadak ti Jaya. Makadaanong taan dito'y balay mo, Rodea. Itulnog kakadipay aging gaiti uneg. Tunggal itulnog na, tirong. Kanayon aday tati damagam kanya. Agnam nervyos kan sama. Apay kumangag nervyosa. Ang sarsaritang tapay nga ro dito'y lugan. Iso asikalaan ti kayat ko anang itulnog kanya. Tapno awan sa bali ang makangag ti pagsaritaan ta. Anya ka di dayjay, Rodea. Saan ka ngagnerbyo sa kunam? Oray la adim makan, dagiti matam. Amok no sa dino tinapanan nyo kini Crisante. Naggapu ka matlangi jay, saan ka di? Dagiti kakadwam tinakaibaga kanyak. Api na siyaryo kano ti babae na agnagan iti Samara. Wah, napan kami jay. Ngem saan mi anadanon. Pinagsublinak ni boss. Ngem jak nakasarita ni Samara. Tanapannog kano. Napintas ka di, kaya Samara? Napintas. Kasken ka. Agyaman na. Saan ko natamagan kan ka? No asino tinapimpintas ka na kami. Ar-arman, wino, nobian ni Crisante dayjay? Ar-arman na pailaeng. Apay, makagura ka kadi eh. Gaputa malaksid kan Roda. Ada ka din nakakaskas daw, iti may sa lalaki. Pero, nga madakayat ko nga ibagakan ka. Kayat ko akaduan na to amang pasyar ka ni Samara. Anya? Kayat ko ang makasingad ni Samara. No apay, saan mon atamagan kanya? Husto nina. Siyak ti makakadran. Noan niya ti kahit ko maramidan. Saan na ka mapilit ni Crisante? No saan ko akayat? Ina? Adda ka ba'y lagayam? Saan mo ka diya kaya? Takadwan ka? Mabalin matlatano day tati kahit yun. Aging ga, sana nagsubli dagiti pasurot ni Crisante nga agtruso iti bantay. Dito yak pa lang. Agsubli da pa nga ta? Sanda nga ta anapabot ngan iti inaramid da idi kadakwada? Binutbutang day dinitirong kan dagiti kadwana. Sa ni Crisante, engem tidak sa tao. San apulos ngagnakam kumar. Kastagayam ti kinadakas ti tao.
Mr. Antonio. Pasensya kay lakuman. Diyak na tong paltikarik idi kada kayo. Gapo iti panagtudo na. Ang amitata na karwara ko niti ospital. May patong palkon. Salbag. Makapungtot ni Mr. Antonio. Tupak na ti auditibo. Buong ti ulo. May isa ka pa ya buong ti ulo, tirong. Apay nga itakalaang. Intulnog mo lang ni Rodea, nagbayag ka. Kinasarasarita nagpailangamin, boss. Kan pinainornos na dagiti alikamem, iti unag ti balay. Kat ni Komar, nakasaritam ka di. Dahita tisan ko ang aramid. Inton bigat langan. Dosing. Buong tiolo. Gapo kada kayo. Nauntanak kin ni Mr. Antonio. Kasto nga rin. Saan kan nga sa upay? Yudak makatap na. Bulbulwan ka tirong. Inton bigat. Masapol amay datag mo ni Komar kanyak. Ken masapol ang makasubli kayo ijibantay si Minoblan. Mawatam! Masado ta ka magmagna. Dahil jamat ngamin akumar. Natangkan ti ulo na. Apay nga ta akayat man na nakasarita ni boss. Dahil jay agang ganaat. Wano agimon nga ta. Natahayag kan na punar ni Kumar. Kariti bro pa kan. Hindi na kaya na. Yak makita. Hay! Sika paket! Saan nakaputput yan? Talaga ka diyasan ka mabutang. Mabitlang. Anya kita ta kita na. Kapamiwa tao. Tikbalang. Ang sisit kadakipan. Anya pa na dito. Ay! Kamatan ako! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa duta ka magmagna. Dahil mat nga minakumar. Natangkan ti ulo na. Apay nga ta kayat man na nakasarita ni boss. Dahil jay agang ganaet. Wano agselos nga ta. Natayag kan na puner ni Kumar. Kala at ang tanapig sa ngangin. Karikiti bruha pa. Ang sakit ba yan na? Saan ko makita? Hoy! Si Kabaket! Saan nakabutbut yan? Talaga ka diyasan ka mabutang. Mabitlang Ang nakita na ito yan na pala. Kapamilyo at tao. Tikbalang. Ang sisitkas ka na kay Pan. Ang napit na ito na tuma. Ay kamatin na kon. Ang talaya kon. Talay. Ayop ka mo Kampon na ka ni demonyo. Sige, tinalawag ka kampon, ti demonyo. Sige, tikbalang. Kamatam ni Terong. Ganda kay Juan Sisid. Kan kay Pan. Kalbunyo ni Terong. Masapo na ba tayo kita? Nakabutbutang tilang na titikbalan. Anya ka
iti balay ni Crisante. Amangan no kanayon nakamakita at din nagkasabali mariknana kaniya. Aglano ta saanen ang makapuot ni Roda gapo iti panagsakar ko iti langana. Saan ang mabalin na mapasamak dekta? Saan kami nagkaplaneta? Ni Kumar ti para kanya. Iso ang masapul ang masaraka. Barang makatulong ni Samara, tapno makita ni Kumar. Iso ang kasapula ni Tirong. Aginanatayo pa lang itangaal daw siya nag. Mabalin mo't kit din ngay sarunong nga apitan ti bunga dagiti mais. Ang minton maminsanan. Tapno makainanatayaw. Ay, nasayaat nga ron no kasta. Tapno, makaistimar kami magkin Samara dito'y balay tayo. Uray saan kayo kumangaminan at imulong. Adamot ni Kumar akat inulong ka. Ay, nairuam kami na bagtultulong kin kay ti talon. Nasaysaya at kumano agsapol ni Samara iti trabaho. Tapno mausar naman at inadal na. Injayaan ni Crisante iti trabaho. Ngam nagkidkidan na mo. Kasan daw. Sa balimot ngamin ti panggap ni Crisante kenkwana. Ang saan ngagkamkamalay. Ay na, saan ka ngagsaoy ti kasta? Adu, ti pasurot ni Crisante. Awan pulos gaway mo kadakwada. Ni Rodea ti kasarsarita dagiti pasurot ko. Malagip kumanan ni Roda. Anya nga tan tinapasamak na. Saan matla makapuutan. Uray dagiti doktor. Ket mas daaw da. No talaga asan akabailan dagiti doktor nga agasan ni Roda. Amangan numayal lahat iti ospital di Manila. Wenno iti Amerika. Agturungan ni Rodea ditoy. Awan kaya ni Tirong, Crisante? Ang pakuyo kumakit kwa na? Ada nang iba unak ken kuana. Oh, sa dino ko matipapanan. Adala ko makayat ko agatangan iti department store? Ije kabesera lang ti ayan ti department store. Mabalin mat anis surot ti mangkuyog ken ka. Anay ko. Nasakit ti tumang ko iti panakatulit ko. Imagpakpay iti taga. Asino ti lalaki nga adda iti sangwanak? Higante! Oh, San nakade malasing Tirong? Kumar! Sika! Anya ka ti mapaspasamak ken ka. Nakita ti panagtartaray mo. Akaslad damang kamat king ka. Saan mo ka diyan nakita titikbalang? Anang kamat kanya ka? Tikbalang? Anya ti tikbalang? Tao akabalyo! Saan mo ka tingam mo? Adagayam kasta anabiyag. Ngem kaslawan nakita kamang kamkamat king ka Tirong. Ngem awan mo't nakita amang kamkamat king ka. Anyang awan! Muling-ling ka katiha! Tumalyaw ka iti likudam. Adda ka di makita amang kamkamat king ka. Napananan titikbalang anang kamat kanya ka. Imposible. Anang tagtagain na paklaing. Salbaag. Anya talaga tinapasama kanya ka. Naibaba inakit din. Iti daytagan ka na et. Ngam sigurado ak nga adda ng kamat kanya ka. At iti tanong, uminom ka Tirong.
Nadaripes-pes ka pa yan itiling eh. Awan mo't nga rod may padawat ko king kaakawas mo. Saan na masapol, kumar? Ato tikawas ko. Ha? Ape ang nalibag tayo ito'y tanom. Saan ang nalibag? Nariperlaan. Talaga ang mawawak. Nangalamit kita ito eh. Inalag di tawaig. Anyat ko nam. Salbag ka, kumar. Pinainom na kitinaglob na kan tinuang. Saan nga itiwaig ka mismo tinangalan? Nang bubuna. As-asadigla itiwaig. Ngam iti karayan. Agpadadan tumutla ang adanom. Gapoy ti panagtudtudo na. Akas ko na ni Ama Pitong. Nasamit, san ka di? Sa bagay, Ah, naimas. Sa anak lagi tingag sakit. Tanggam. Iso ngay mayak. Imbaunak ni Boss Crisante. Kaya't nakakanumanan agasarita. mas dawak iti day ti atirong. Naimas ka no ti danom. Tapay ka no, tirong. Saan ka nagsarod-sod? Sumurot kan kanyak. Sumaruno aktulat tangking ka. At dapay lang aramidak diti bangkag. Kunak no aginana kapay laita agal daw Pitong. Papadamaya, nakaibarikas ka manin iti bunag. Indak man dumawat iti bayog ni Baat ada bambanag. Angam ija iton bangkag ti pagbambanag. Pambarak amang sarungkar ken Komar. No, kumustan? Nasakit sa tibagbagim nga awan ti aramidem aya. Sa pulen lat ti bagik ti trabaho siyanan. Kasta ti biyag ti man na anon. Gayam ni Samara. Agdaldalos iti kwarto na. Amangan no agsublimadan ni Tiraw. Idi nga ron nagsarsarita kami di rabi kat mariribukan ti anak ta. Saan kano ngamin nga inggaan ni Crisante? Napintas nga ba ti anak ta? Agam saan nga agbaligay ni Crisante iti dakas apanggap na iti anak ta? Saan na nga ta apag-aramidan iti dakas? Ay, baknang kan mabigbigbig. Saan lakit nga garamit iti pakaibabain ng dayday? Ado ti kwarta ni Crisante. Maaramid na ti kayat na. Hanggang saan ko nga ipalubos siya na. Aging kaita. Mariribo ka nagpailaing namang pampanunot iti napasamak kanyak. Nalawag anang ko ti garikik ti bruha bakit sa kalpasan na kinamat naktitikbalang kandang iti ansisip agraman kiban. Dandaninak lang arot sinang doon pa kaanang kamat kanyak. Sa dayjay akumar, saan pala mamati iti napasama kanyak? Nukasta? Talagang datik balang anang kamkamat kentirong ina. Ngam naggapuan di kasjay aparswa. Saan mo nasaludsudan pa ay, kumar? Binutbutang kulaan. Isumad lagaya makastaunay anang sabna anakita. Nakaungit pa'y kanya. Ta sa anak amamati nga danang kamat keng kuana. Napasungadak, tidak datang na. Iso na panunot ko abot-bot nga ni Tiraw. Talaga saan nakangainggan. Mandar ni Crisante ti ay namanan diti bangkag. Kaya't nakanumanan nakasarita. Talaga saan nakaangainggan. Alukuyan nakamanan ngagbaling kataw. No pilitan naklata. Ibaga ko na jakayat. Jakayat, jagbalin agkamat ti kinadakas.
Napinta sa pangudang. Amang ano makigdaw, no kasta ti kinaturid mo. Amang ibagay, ti kasta kenkwana. May tured ko, timang supyat iti kayat na mapasama. Ta sa anak agagangay anabiyag. Ada kakanayon iti sibay mo, Kumar. Kaduanak iti anyaman na laban mo. Laban, ina? Uy, labanan tati kinadakas. No saan natangag na kem ni Crisante. Kandag iti pasurot na iti panangbut-buteng ko kadakwada. Dumteng to ti panawan nga agpuloda. Apay anak bayag ka, tirong. Apay asaan mo akadwa ni Kumar? Kwapos! Nabayag akin na sarsarita nak. Saan ko ang napilit amang saruno kanyak? Sumarunon to kano. Pinilit mo kumaa. Apay, mabuteng ka kenkwana? Saan ka mabuteng, boss? Mayat ko mano may danon tilukan iti bangkag. Kan nakaitukot ako iti kadena. Apinang repet ko ken Kumar. Wan gayam, imay itay ni Rodea. Agpakuyog ka no. Kapanan na ka no, bossing. Oh, salbag ka. Saan asyak ti pagdamagam? Mapankan! Ang balagan ka, tirong. Saan mo agon tawayan ni Rodea? Well, bossing. Adda kahimot kahayam, ama pitong. Adda ka di pa'y aramidin tayo diti bangkag. Wenno, agburas tayo ka din kadagiti buong ati mais. Ay, uray inton maminsan taon. Imbay ka lang sinarungkaran. Pambarak nga agbamban. Di amok at awan ka. Naggapuha kiti kamaisan. Natangken daminan. Nadakkel pa iti bunga da. Naimbag kiti atasan anadadaal iti nagsasaruno apa nagtudo na iti napigsa. Kasla kayat dapay iti natuduan. Tulungan kayo magbamban, ama pitong. Pangusaran nyo kadagitoy. Ay, dua klase iti bambanag. Atid daw ken babasay. Dagiti atitid daw ket paggalot ka dagiti mapuras to ama ace. Panggalot tumat iti masek ka abunubon dagiti babasay. Naimbag nga ron tayo may kayo. Tada kasarsaritak. Ken matulungan kayong nagbamban. Idi nagsarsarita kami kinibak. Nalaing kano pa'y ngaglaga iti kuribot ken bagi. Daita ti pagsapulan na, Kumar. Irapin na no awan unay trabaho iti talaon ken bangkag. Iso kay kayat na ti agyan iti bakir. Dalaing pa'y ngaglaga iti bigaaw. Imbagak nga rod ken kuana idi. Sorsoruan na ngaglaga kada kita. Ha? Ay kat umado ati suki ni baak no kasta. Adu nga may hindi agpalpalaga ken kuana. Napasukadak ti dagatin mo, tirong. Sumot ka. Naimbag taimay ka. Itay paingar urayan ka. Agyaman ka. Malagip mo dahi di panakadakamat mo kanya. Di pa nang kuyog mo kini Crisante, nagpasyak kini Samara. Kaya't ko ang kuyogan nak, ije balay ta. Anya? Malagip ko. Nakita ko itinaminsan ni Samara. Talaga na pintas. Napudaw. Anya? Kaya't kung agsiningad kami, mabalin ka di, ako yugan na kita. Apay nga ta kaya't dati makigayam kan Samara. Pagsilosan na nga ta. Nagulimag ka mat, Tiron. No saan mo amasawi ta? Oray sa Balinton nga aldaw. Amo ni Boss Crisante nga imayag ditoy. Italatan. Amangan no addan to sa bali apang ibaunan naman ang kanyak.
Wano saan? Pagsubyan na kami ni Bantay. Bantay? Ijay Bantay si Minugnan. No adda ka iti kangatuan apasat ti balay ni Boss Crisante. Makita ti si Minugnan na Bantay. Akas la kanayon nga apungutan ti ulit. Kasla kayat ko ti makapanijay. Atayo day jay Bantay. Narigat ti dalan. Rodea. Karkaritan nagsakit di dayjay ako nga. Anya ti kayat na. Dumano na kijay kalapaw apag nanaadan na ijibangkag. Masapul la makasaritak. Dua abba nagtinas ka na pagsaritaan mi. Kang ronaan ni Samara. Ang mga no saan na akayat ti agbalin at tao. Tadi na mapanawan ni Samara. Napintas ni Samara. Saan amabalin? Jak ipalubos adayjay aganggan na tisiit iti karabukog ko. Ay na, baatog sakit iti balay tinagsagdin ng dayjay alugan Ni Chris at nilakit ni dayjay. No muna tawan ni Pitong, ay susapo ay taramidag, agtuk-tuk-tukan. Ama Pitong! Ay kurakod ka. Umay kami man! Mabis na kubayan. Da kayo? Da kayo ti ina ni Samara? Ay, agam amaw kaya gayam ka na siya nang. Juan Tirong, nagkita kami idin kaninana. Ada kadwa na alakay. Ni Pitong nga asawak dayjay balasag ko. Amangan na nalipatan yung tinagan ko. Siyak ni Rodea. Nagpakuyog ak ka ni Tirong. Nagkita kami idin ken Samara. Kayat ko, ti makigayang kan kuwana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iti batog lakit iti balay tinagsagdin ng dayjay alugan. Ni Chris ang tilakit ni dayjay. Ino muna tawan ni Pitong. Anya nga iti aramidag. Ayan, daytan. Ama Pitong! Nana siya nang! Umay kami man! Ay, mabit lang, gubaya kaon. Da kayo? Da kayo ti ina ni Samara? Ne, agam mo kayo gayam ka na siya nang. Juan Tirong, nagkita kami idin kininana. Ada kadwa na alakay. Ni Pitong nga asawak dayjay balasag ko. Amangan no, nalipatan yung tinagan ko, nana. Siyak ni Rodea. Nagpakuyog at ni Tirong. Nagkita kami idin ka ni Samara. Kayat ko, ti makigayang kan kuwana. Ay, uwan, malagip kan, Rodea. Nasabat na kaidi kan Pitong. Saan na kami kadi apastragan ka ni Rodea, nana siya nang? Saan kayo kadi mabaen nagtakakter ni Rodea? Kitaan nyo matikinapintas na. Eka, ayun na pasensya kayong nalipatak matan timang pastret ka na kayo. Agabawan ni Samara. Adda na panan na. Kung kunayon sa matarita, nana siya nang. Amangan no ilim-lambang nyo lang ni Samara. Makaungat ako. Tirong, apa niya ilamang ni Nana Sianang ni Samara? Ay talaga nga awan ni Samara. Napandi ka bisera. Pinadas natin mapanagbirok iti pagtrabahoan na. Sana bali, Nana. Agsubliak tulangan. Uray, taamok ton ti umaya.
Kaslasan nga umang angas ni Roda. Si Bibyak pa'y nga ta. Yak maawatan no anya talaga tinapasamak kan kwa na. Kuna ni terong idi kanyag. Nga idi makita na timay sa ababahay iti unag ti kwartok. Kat awanan ti puot ni Roda. Akasla na tayan. No dinang randay di adat-datlag ababahay. At dadagiti litam iti pasat ti bagina. Ngam awanan ti sabali ang makita asun. Isda awag kan Rodea. Apayakayat na ti magikayam kan Samara. Oray sana itong nagpakuyog kan ka, Tirong. Amo kung ti pagpasyarak ka ni Samara. Barang saan ka mayaw awan. Adagayam tamaga. Anya day jay Rodea. Pinapasol mo itay ni Nana Siana nga ang mga iluminom mo na ni Samara. Ha? Ada ka di masapol nga ilimot mo kaniya. Kunamin, hindi mayak. Saan ko anadanon ni Samara? Sa awan manen. Amangan mo talaga, nadanapanan na. Maranaan tantulat na ni Samara. Ado tinagbalinan, titalo kanayon abayog, abinamban tayo ama Pitong. Ay, sobra siguro da ito yan. Para kadag iti maburas ang maes kan paggalot iti bunubon. Ay, andyaman ako, maar. Awanan niya man na ama. Nadlaw ko anarigatan kayo anang bagkat kadag iti bayog. Ay, nadaksan nga main. Sa lumakay matdatahaon. No imbagayo la ko may di kalman, oray siya ako ninagpukan, kan nagbagkat. Ay, itay bigat laang analagip ko. Plaster ko laang dagito iti salabawan ti kalapaw sa agawid akaon, kumar. Sakton ti makamoy ti dayta ama. Ah, Agawid kailatan. Ang mga nororayan na kayon ni Nana Siana. Kapampanaw ni Ama Pitong, ina. Adda kay matan iti likodak. Saan nakapimanaw dito'y kalapaw. Binoy-buyak ti panagbambanyaw kinipitaw. Sandakla na kita. Isumot lang nga damalang up ko itay. Anya tinangod mau, kumar. Diyak may lawluhag no anya, ina. Ay, kat anya nga raw ti planom, kumar. No anya ti bagamanan ni Crisanti kanya. Makipagkita akin ko na. Amangan no kayat mo akuyugan ka. Ha? But ngan takas iti naramit ko kinitirong itay. Kung naklano na pan mula kinita ni Kumar Pitong na ipayag kamay. ay sa anak ko mapay anak kasangpet no sa anak at tinulungan ni Kumar ang nagbamban. Ay napanunot ko nga men adumaga sa klaengen iti bariker ang mangala iti bayog abambanag. Ay, denggam lakay. Ay, Imay manan ni Tirong itay. talaga asaan da nga inggaan ni Samara. Anya talaga ti kayat da ang mapasamak. Patuloyin nakpay nga minyag istorya Imay ni Tirong ngam saan ani Crisante ti kadwana. Ni Rodea. Rodea? Ay, asino dayta? Malagip mo pa, day napintas abalasa nga nasabat ta, idi sinurot ta ni Samara. Nagamam mo da kanumot ta ni ti anak ta, kat nagpakuyog kan ni Tirong. Agam mo da kentirong. Day ti saan ko nadamag. Ay, makigayam dahi na pintas abalasang kan Samara. Iti anya agapaw. Naggapgapan dahi ababaay. Saan aya ti imbaga na ide, kat simurot iti may sa agayem na. Agbakbakas yun nga ta, dito yung lugar tayaw. Ay kat
Ayan nga rod ni Samara. Saan pa'y asimbang pa? Impakada na, apadasan na kanutiag sa apol iti trabaho na yung kabisera. Iso saan dan nakapagsarita pa, iti daya na pintas abalasang. Ngam, agsublinto ka na o. Sa dino at talaga tinapanan nyo kan Rodea, Tirong. Kwapos. Apa yan nagulimot ka? Saan nga ijay kabisera tinapanan mi? No di kat ijay balay da Samara, posing. Anya ti kunam? Apay ngayon pan mo ni Rodea ijay? Nalipatam santi pa ng bulbulok idikan ka, Tirong. Ni Rodea ti mismo anang ibaga. Ako yung kakiti balay da Samara, boss. Anya? Nagamammo ta kano iti. Kat kayat natin makigayam kan kwa na. Uray da mapitong kan nanasyanan. Kat amammo ta kano. Anya? Ngam saan mi anadanon ni Samara. Kinunan ni nanasyanang anapan kano ijay kabisera. Tanagsapol iti trabaho na, bossing. Kahit na matlagayam tiyag trabaho. Idin to nga injayak idi. Nga ipayak iti trabaho. Bossing, at nakati pangibaw ng ganyak. Damagang pailaan. No saan asikatin ang takaw iti kwarta kan alahas iti kwartok tirom. Kaya't ko asapulan nyo dayjay a babae. Anak karangat mo idi. Mawatam. Sige, bossing. Mga yapak iti kadwa kamang sapol iti dahi ang babae. Sige. Talagang impay-pay suyo, tinangkoy kanya kina. Agparang kayo kadi kini Crisante. Saan nakadumano ni ti balay ni Crisante? Agyanak langan ni Tirwan. Kasta kadi. At da sumo nga dalugan. Mabigbig ko. Kumar! Madam! San kadi akayat nak akasarita ni Crisante, derong? Ija iti papanak. Kunak mo makipinatangkan ka manan. Mapan ka na sa ijay. Sige, tugas. Pagkataran ng tilugan. Boss. Ina. Kaslasan da ka nakita da tirong. Talaga sanda ka nakita. Ngam no kaya't kutiag parangkin kwa na. Mabalin launay. Amangan no saan na makapagulbot ni Tirong kini Crisante. Kat may bagan ani Samara pinapanan mi. Uray anya ti panunutan kan aramidan na. Awan ti pipiyam ko. Saan matapon no? Akasingin ko ni Roda. Kat awan pipiyam ko iti kayat nang aramidan. Tinapatag kaniyak. Makikayang kini Samara. Kan uray asino at tao. Naskan ang masaraka ni Kumar. Ngam, saan ang maamuan ni Kumar? Asap sa pulag. Sandak anadlaw da Tirongan nakilugan na kadakwata. Sa dino nga tati papananda. Namin naduda na nagrikaos. Kaslada sapsapulan da. Salubag na siya, babae. Sa dino hindi paglamnan mga na. Sulakit iti ng takaw, iti kwarta ka narahas, iti kwarto ni Posing Crisante. Kasta gaya. Ay marodan, boss. Halika mo. Basta saan tayo pa yung agawin. Amo kon. Mapantayo iti palaya pag naadan ni Rodea. Rodea ka no.
Adaatap ko, kano daya ka na. Amangat na may isang impostor na daya babae. Namam mo gayam ni Rodea ni Samara. Saan na anay bagaday ta kanya. Anya nga tati panggap na. No apay akayat na ti makigayam kan Samara. Kasingin na ni Roda. Ngam anyaman ti panggap ni Rodea. Agbalin a pabor kanya. Hinton umay manen. Kasaritak to may panggap iti dayta. Apanggap na. Babae lang ni Rodea. Saan nakakabaglan. Patanunan nyo. May sapay dayta kumar. Buong tiolo. Nasayata nagparang kamatlaan kanyak. Napatag ti bagakken ka. Madlaw ko apagkadkadam ti jayakken ka, Komar. Gapo kadik ken Samara? Ha? Crisante, apay ngiraman mo ni Samara? Buong ti ulo. Berber nga sa naklatan. Baknangak a negosyante. Matangtangad ken mabigbig-bigak. Kadagiti nangangato at tao. Boss. Kasta. Sursurum ti agdayaw kanyak, Komar. Rumbang agtamad ka kanyak. Masaludsod ko. Ar-armam ka din ni Samara. Anya. Apaya di ka makasumbat. Sungbatam, ti damdamagaking ka. Kanyang atati sungpat ni Crisante. Kanyang ata. Buong tiolo. Saan nakapagururayan iti mabayag, Komar? Sungbatan nak. Apay ka di adamdamagam nor armagmat ni Samara. Pagsilosan nak ka di? Buong tiolo. Jak kayat apagsaludsodan na. Sungbatam ti damdamaga. Dahit tati madiking ka. Tay saludsod ko king ka. Sinaludsod mo kanyak. Ngam ibakaking ka. San ko ngar arman ni Samara. Sigurado ka iti dayta? Sana ka lang so tatao. Oh, nasong bata ka din di saludsod mo? Ada ka di pa isa baling ay bagayo kanya? Saan nakapagdamdamagan? Pagawidin kanto inton kayat ko, maawatam. Kandamagak man kan ka. Apay apagkadkadam ti jayak kan ka. Ha? Sana ngagkadkad. Ngamjak pa'y nakaykadang. Nakapagkariak ngaminan ken ni Ama Pitong at tulungak kadagiti trabaho na iti talon kan bangkag. Maag ka. Anya kung matimaganab mo iti panagtalon kan panagbangkag mo. Nuagtrabaho ka kanyak. Ado ti kwartam. Magatang mo amin na kayat mo. Arak kan babae. Ado tinapipintas a babae iti kabaret ijay ili. San ko at gagayan ti ado a kwarta. Anya ti konam. Saan mo at gagayan ti ado a kwarta? Maag ka. Saan kang agbyag no awan ti ado a kwartam? Iti naggapuha ka lugar. Agaapa dagiti tao gapo iti kwarta. Agiinnungaw da gapo iti pira. Wah, buong ti ulo. Jak magustuhan dagita nga ibagbagam kanyak. Ada kabut lagay dito likod ti balay, Pitong. Timot katunay ti tangtangadam. Adong aroda ti sabong na. Napukaw mo't nga raw day di pagsuksok dalkaw.
Nalipatak na tinangala iti kabuluan itay. Saan mo nga ulolyan day talakay? Ah, Nagngataw. Baka numatinag ka sa may isa narukop ti kayo ti katuday. nabayagan nga agpaiso day ta akatuday. No makapabiyagak la kuma iti sukat na. Ay, asidag nga main iti balay ket ang mga no matumba no agbagyaw iti napigsa. Asidag nga paiso di ta kusina. Malas ka nung abintag mula iti katuday iti arubayan. No agjalakit di day ta pat dyan ay. Malas no iti sangot ti balay. Namalman kayo may dito'y balay, tirong. Binaon na kayo kadi, ni Crisante. Saan na kami abinaon? Nalagib ko at umawas kami dito'y balayo. Di mi pa na kayat di agawid, taamangan noong tan na kami. Mabuteng ka, kay ni Crisante. Nauyong kadi? Pasapsapol na ngamin ti babae anang serak iti kwarto na iti Rodea. Hatapag aday jay a babae tinang takaw iti kwartana. Aniya? Tirong, apay di mo pinastrat dagiti kakadwang. Adan sapay kadwayo abakat. Bakit ko nam? At kami lang kita kakatwag tiyan na ditoy. Saan at nagbidot? Ada nakita ka bagat? Ti bruha, bakit? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.